sai matut na, anhte na hpung woi sara kaba kaw na hkalum ga shatsam na aten re. Dai ngut ai hpang, anhte worship team ni worship hpe woi awn sa wa let, ngut ai hpang, Chyum laika ni hti na matut manoi, Karai Kasang hpe daw jau sa wa ga, ngu yawng hpe saw shaga ai law. Tsawra hpung masha ni hpe Madu Yesu Hkristu hta kabu gara hkap tau hkalum la hku re. Karai Kasang a mungga hta 1 Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1, 2, 3 gaw hpa baw nga ta nga yang, anhte mu lu saga ai, na lu saga ai, hkam la lu saga ai, hkam sha lu saga ai, madu la lu saga ai hpe anhte mu, na, chye chyang, hkam sha lu ai hte maren anhte sakse hkam ga ai. Karai hpe nawku ga ai, shada da kanawn mazum nga ga ai, nga tsun ai re. Dai re majaw, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam hta anhte sakse law law hte mu ai, na ai, hkam sha ai, dai hpe anhte hkam la lu ai hpe anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai sha n-ga, Karai Kasang a man de chyeju dum ai hte Karai Kasang hpe shi a myi man hpe tam nnet, shi a kashu kasha ni, shi a hpung masha ni re ai majaw, shi a chyeju hpe yin la let anhte shi hpe nawku ai lam re, shada da kanawn mazum mahku mara lam mung rai nga ai re majaw, ndai gaw chyoi pra ai aten rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta, Yawhan 4:23, 24 hta, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Karai Kasang hpe nawku ai aten gaw ya du na ra ai. Dai zawn nawku ai wa hpe Karai Kasang tam ai nga, anhte wenyi hta hkumhkrang a myit masin hta Karai Kasang hpe tsawra ai hpe daw jau ai sha n-ga, hkum hte nawng, masha man hta, hpunau ni hte rau, atawng apa myi hte pa mu lu ai, shada da mung mahku mara kanawn mazum nna Karai Kasang hpe jawm nawku daw jau ai lam re ai majaw, ndai gaw grai ahkyak ai aten re ai majaw, ya ten hta anhte ahkying aten tup hta daw jau let shang lawm ai hpung masha ni a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya u ga, lam amyu myu a majaw n lu du ai hpung masha ni a ntsa hta mung Karai Kasang lam woi ya u ga, anhte nawku ngut ai hpang dai ni gaw hpawt lak e na re nga na i, shada da jawm lu jawm sha kanawn mazum ai sha n-ga, anhte langai hte langai mahku mara daw jau let, daw jau sa wa ga, ngu na mung shana mayu hkra yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Haleluya! Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai gaw re, anhte ni bat mi tup hta she kalang sha she hkrum nna, Karai Kasang hpe shakawn lu ai i, dai majaw gaw, anhte rawng hka rawt tsap let, n-gun mi alu nga rai nna, Karai Kasang hpe anhte shakawn sa wa ga. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang gaw galoi mung anhte jahpawt manap yup rawt wa ai kaw na, shana ahkying ten du hkra, Karai Kasang a chyeju ni hte anhte ni gaw lakoi hkrum ai kashu kasha ni rai nga ga ai re. Dai majaw gaw, shi a chyeju hpe nang ngai n shakawn yang, kadai wa shakawn na ta? Anhte hta lu na, sha na, bu na, hpun na ni i Karai Kasang gaw anhte hpe tsun dang hkra jaw da sai re. Dai ni, dai lam ni hpe nang myit sawn sumru let, shi a chyeju ni hpe kaja sha myit kraw kata na anhte ni shakawn sa wa ga. asak hkrung lam hta Karai Kasang gaw mai kaja dik htum ai gaw madu langai sha re. Dai ni nang ngai a lai mat sai ahkying ten hpe yu yu ga, Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a chyeju ni hte anhte hpe galoi mung lakawn nga ai, galoi mung lam woi nga ai gaw, dai madu langai sha re ai. Dai majaw, mai kaja dik htum ai, asak jaw lu ai Madu Karai Kasang hpe kalang bai shakawn sa wa ga law. Anhte ni gaw yubak hta hkat sum mat sai ni rai nga ai. Rai timung, dai Madu a tsawra myit n gaw n wai hte, anhte hpe Karai Kasang gaw bai hkye shaw la sai rai nga ai. Dai majaw, anhte ni gaw Karai Kasang hte arau wa na htani htana asak anhte lu la na re majaw gaw, htani htana mai kaja Karai Kasang hpe kalang bai shakawn sa wa Yesu hpe anhte kalang bai shakawn sa wa ga. Nang ngai ru tsang ai ten, nang ngai hkyi ba nga ai ten, nang ngai hpe makawp maga na gaw, dai Madu langai sha nga ai re. Kaning re laru wa mi hkrum nga ai rai timung, kaning re tsin-yam wa mi hkrum nga ai rai timung, anhte a lunghkrung ngu ai Madu Karai Kasang gaw anhte shingbyi nga yang gaw, anhte ni gaw lawt lam lu ai kashu kasha ni langai hkrai rai wa na re. Dai majaw Karai Kasang a tsawra myit, n gaw n wai myit, makawp maga myit hte anhte ni myit dum sumru nna, ja wa chyeju lang bai shakawn sa wa ga. nang wa shingbyi ai, nang wa makawp maga ai npu gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lu ga ai majaw, chyeju shakawn ga re law. Anhte a mai kaja dik ai htum mung, nang wa Karai Kasang sha re. Htani htana asak jaw na mung, nang wa Karai Kasang sha re. Dai majaw gaw, htani htana hkye hkrang la ai, htani htana asak jaw ai Madu Karai Kasang hta e grau nna kamhpa manoi mat ai kashu kasha ni langai hkrai mung shabyin shatai ya mi, ngu na hkye la hkrang la ngut sai Madu Yesu Hkristu mying san hta chyeju shakawn ai akyu hpyi ap nawng da ga ai tsaw htum ai Wa e. Amen. Anhte Chyum laika hpe rau sha chyawm hti na matu, shatsam da ai ni n du wa majaw, ngai hku na woi awn na hti maw na hku re. 96 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 1 kaw na 13 du hkra rai na re, anhte yawng sha rau chyawm hti wa ga. Yehowa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, aga ting Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, shi a mying hpe sha-a mu, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu, masha amyu ni hpe shi a hpung shingkang amyu baw shagu hpe shi a mauhpa amu gawn dan mu. Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, nachying shakawn ging ai wa rai nga ai. Hpara mahkra ni hta shi hpe grau hkrit mai nga ai. Amyu baw ni a hpara ni sumla hkrai rai nga ma ai. Yehowa chyawm gaw sumsing lamu hpe hpan da nu ai, n daw n sa hte hpung shingkang shi a man e nga nga ai. Atsam hte reng htum ai shi a chyoi pra ai shara e nga nga ai. Masha amyu dap ni e, anhte a Yehowa hpe rai sa, Yehowa hpe hpung shingkang hte atsam yin la mu. Yehowa a amying nsang hpe hpung shingkang yin la mu. Lusha hkungga lang nna, shi a wang hta shang mu. Chyoi pra ai hpe mawn sumli nna, Yehowa hpe nawku mu. Mung shagu shi a man e hkrit gari nga mu ga. Yehowa gaw hkawhkam rai nga ai, ngu nna masha amyu ni hpe tsun dan mu. Kaja wa mungkan ga hpe shi tawn da nna, dai gaw shamu shamawt nga ai n rai, amyu baw ni hpe malang ai hku shi dawdan na ra ai. Yehowa a man e sumsing lamu kabu gara nga nna, ginding aga garu jahtau na ra ai. Nammukdara hte dai hta rawng marawng nsen kaba hte kashaw nga mu ga. Pa de dai nga ai, kabu awng nga mu ga, shaloi maling na hpun yawng hte awng sharawng nga na ma ai. Kaning rai nme law, lamu ga hpe tara na shi du sa nna, shi gaw mungkan ga hpe dingman ai hte amyu baw ni hpe sadi saga hte tara dara na ra ai. Hti mat wa ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte myit masin langai hte chyeju shakawn si shang wa ga. Mungkan ga e ru yak ai ahkying ten hta e, shingbyi lunghkrung rai nga ai, tsaw htum ai Wa Karai Kasang e, nang Madu chyu sha, anhte ni ru yak ai tsin-yam ai hkrung ai aten hta e, grin ai lunghkrung nang Madu chyu sha rai nga ndai law. Wa Karai Kasang e, nang Madu hpe chyu sha, htani htana nawku grin ai Karai Kasang rai nga ai. Wa Karai Kasang e, mungkan ga e nga ai Hpara mahkra gaw sumla ni chyu sha rai nga ai. Nang Madu chyu sha ndai mungkan mahkra, tum tu mahkra hpe hpan majang da nna e, shinggyim masha ni hpe hpan da hte e, anhte hpe htani htana asak jaw ya ai Karai mung nang Madu chyu sha rai nga ga ai. Wa Karai Kasang e, yubak hta hkrat sum mat sai ni rai nga ga ai ting, kasha shingtai hpe jaw ya nna e, anhte hpe hkye mawai la ai, chyeju jaw ya nga ai, ya ten du hkra chyeju hte lakawn nga ai, lam woi nga ai Karai nang Madu chyu sha rai nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, nang Madu hpe ning rai na, dai ni na ahkying ten hta e, asak hkrung ai nang Madu hpe daw ku daw jau ai, sit shang lu ai ahkying ten hkam la lu sai majaw, chyeju dum ai re. Wa Karai Kasang e, asak hkrung ai ahkying ten laman daw hta e, anhte nang Madu a kashu kasha ni, lu na sha na, bu na hpun na ra n rawng hkra mung, chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang rai nga ndai law. Wa Karai Kasang e, hta shang n-ga na, anhte kashu kasha ni gaw ndai mungkan ga e, lu na sha na hta e, pyaw let ai mung n rai u ga, nang Madu langai hkrai hpe chyeju jaw ya nga sai, dai chyeju ni hpe hti sawn sumyu nna e, masha ni hpe chyeju jaw let bai gaw gap lu ai ni kashu kasha ni langai hkrai rai wa ga, shani shagu na asak hkrung lam hta e, dai chyeju ni hpe hti sawn sumru let asak hkrung tsa chye kashu kasha ni langai hkrai rai wa ga, nang Madu lam woi chyeju jaw la rit. Wa Karai Kasang e, ndai nawku hpung hta e shanglawm daw jau nga ai kashu kasha ni, mahkawn hku na shakawn nga ai, madun sumpyi hte shanglawm nga ai, jasan jaseng hte shanglawm nga ai, shagawk hta e, yawng mayawng hpe shadu kachyawng ya na, tsawra myit kaba hte shadu chyawng ya ai kanu kana ni langai hkrai, kanu kawa la ni langai hkrai a ntsa hta mung, ndai nawku htingbu htingra hta e, grau na tsawm htap wa hkra, galaw lajang ai kawa la ni langai hkrai a ntsa hta mung, nang Madu na chyeju ngwipyaw ai shaman chyeju grau na, gan ga ai, hkam la lu ga. Wa Karai Kasang e, nang Madu gaw, nang Madu a kashu kasha ni langai hkrai a kara singgawng hpe hti nga ai Karai rai nga hte maren, Wa Karai Kasang e, shani shagu na myit karaw lawang hta e jaw ya nga ai, nang Madu hpe asak aten jaw na daw jau nga ai kashu kasha ni langai hkrai hpe mung, nang Madu gaw yu nga ai, hti da ya nga ai Karai nang Madu rai nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ning rai na, ndai nawku htingra hta e anhte ni, ndai dai ni na ahkying ten du hkra, hka hpe matut na aten dep jaw nga lu ai majaw mung chyeju dum ai re. Hta shang n-ga na, ndai nawku hpung gaw, Wa Karai Kasang e, matsan mayan ni hpe daw jau lu ai, sasana magam hta grau na shanglawm lu ai nawku hpung rai u ga, nang Madu grau na lam woi pawng bat la rit. Kashu kasha ni langai hkrai a ntsa hta mung grau na, chyeju ni hpe hti yu let asak hkrung tsa chye ni langai hkrai rai wa ga, kunhting ni a ntsa hta mung nang Madu shaman ya rit, ngu na dai hkye la hkrang la ngut sai Madu Yesu mying san ga let akyu ra hpyi sit shang ga ai Wa e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Anhte Karai Kasang ngu hpe kadai ma n mu ga ai, invisible God ngu ai, invisible ngu ai. Dai re ai majaw, anhte hpe Karai Kasang gaw shi myi hte mu lu ai, Kasha Yesu hpe dat ya ai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 1 gaw anhte hti wa shaloi mung, anhte mu lu ai, anhte myi hte mu lu ai hpe, anhte mu lu ai hpe, hkam la lu ai hpe, na la lu ai hpe, anhte sakse hkam ai, nga tsun ai re. Dai re ai majaw, anhte chyum mungga hta Karai Kasang hpe nawku ai kashu kasha ni gaw Hkristu a hkum re nga ma tsun ai. 1 Korinhtu 12 kaji 27 hta, Yesu Hkristu a, anhte gaw Yesu Hkristu a hkum re nga ma tsun ai. Bai na shada da langai a daw shan ni ma re nga tsun ai. Tsun mayu gaw, anhte a mungkan ga na asak hkrung lam hta, asak hkrung hkawm sa lam mahkra nan, taw freeway kaba hkan shakap ta signboard ni nga, baga tinang a baga de seng na ndau da ai ni, dai langai mi billboard kaba ni gaw gade dan na kun n chye. Shata mi, lani mi na manu gade hkrat na rit n chye. Dai ni anhte nan mungkan ga kaw nga yang, Madu Yesu a hkum ngu ai, Madu Yesu hpe sakse hkam ai ni, Madu Yesu kaning re ai ni, Yesu gaw kaning re ai masha, kaning re ai wa re ngu hpe, anhte kaw na sakse hkam ai wa re. Dai majaw, Kasa laika daw kaba 11 kaji 26 gaw, Hkristan ngu ga hkaw hpe shawng nnan lang hpang ai gaw, Antiok mare kaw re. Madu Yesu hpe n mu lu Karai Kasang hpe nawku ai ni gaw, mu lu ai Madu Yesu a marang, Yesu hpang, Yesu a marang Karai Kasang hpang de sit shang sa wa sai ni re ai majaw, dai Yesu a hpang hkan ai ni a sak hkrung lam hta hpa baw ni shai wa ta nga yang, rau sha nawku ai, rau sha jawm hpawng de ai, mung hpe jawm garan ai, poi daw shang lawm ai, mungga hpe madat ai, chyum mungga hpe sharin hkam la ai, shada da kaw nan mazum ai, jawm lu jawm sha ai, nga ni nga ai, sakse tai ai. Dai majaw, shanhte a marang Yerusalem mare ting galai shai wa ai. Turn upside down ngu i, hkum hkaw ngang hkaw, hkum tsun ngang tsun, kabu gara sakse tai. Rai nme, sha ni shanhte hpe, kaku nga i yang, Hkristan ni ngu tsun ai, Hkristu ni nga ai. Dai majaw, Hkristu ni ngu tsun ai. Dai majaw, Hkristan ngu ga gaw, Hkristu ni, Little Jesus Christ nga. Taw, anhte Dallas kaw gaw, shawng nnan, East Dallas kaw, 1960, 70, 80 hkan, Cambodia na masha ni, Vietnam na masha ni, sumpu mi tinang mungdan hte jam jau na hprawng sa wa, refugee hku du sa wa, grai law ai, da East Dallas kaw. Dai shara makau kaw sha, 2000, shani 2001 kaw anhte Wunpawng myu sha ni mung bai shangai nga, shingbi wa shara, dai hpe Little Asia nga, dai Dallas na dai tsi rung, Baylor Hospital tsi rung makau, Swiss Avenue nga, Live Oak nga sha. Tsun mayu gaw dai shara hkan gaw, Asha masha ni nga, law law nga. I, ndai Chinatown nga nga zawn re ni, Mawa ni, shanhte htunghking hte, shanhte a Vietnam nga Vietnam htunghking hte hkrak, shanhte lusha seng ni hte, shanhte na Vietnamese Mutual Assistance of America nga, Vietnamese hpung nga ni, hpaw da ni nga, shanhte a lam, shanhte htung hpe, shanhte madun ai shara ni zawn da, malu masha dut ai, i, shada gaw gap wan ba ai shara zawn. Dai ni anhte Hkristan ni gaw, gara mungkan ga kaw nga nga yang, anhte gaw kaning re ai masha ni re i ngu hpe madun dan lu na matu, Karai Kasang gaw shi anhte hpe sakse tai na matu, anhte hpe tawn da re ai majaw, dai ni n mu lu ai Karai Kasang hpe mu lu ai sak hkrung lam hte sakse madun ai ni rai na matu, mungga hta tsun da re. 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 1 kaw na 3 hta, shawng npawt kaw na ngai nga nga ai, shawng npawt kaw na ngai nga ai rai nna, anhte na yu ai hte, anhte myi hte mu yu ai hpe, anhte mada yu ai hte, anhte lata hte hkra ai asak hkrung ai mungga a lam anhte hpe gawn dan ga ai. Ndai gaw, ndai Hkristan, from being invisible to visible, ngu i, anhte n mu lu ai makam ngu ai hte, Madu Yesu hpe anhte hkap la kamsham ai kashu kasha ni a sak hkrung lam hta mu lu ai sakse ni lawm wa ra hku rai nga, sakse tai wa ra. Dai majaw, kasa Yawhan hte kasa Luka laika daw kaba 1 kaji 1 kaw ma, 1 Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 3 kaw ma, anhte na yu ai, anhte na yu ai hte, anhte myi hte mu yu ai ni, hkam sha lu ai, lata hte hkra lu ai ni, hkam sha lu ai ni hpe, dai ni anhte five senses ngu ai mying hku ayung nga ba ngu nga, anhte shinggyim masha gaw, lama ma hpe anhte jaw ai teng ai ngu na anhte magra lu na matu, anhte tsun lu na matu, hkam la lu na matu, anhte mu ra ai. Mu mung mu ra ai, na mung na ya ra, hkam mung hkam sha yu ra, jum mung jum lu ra, sama hte mung manam yu ra, ndai zawn sakse re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu a gaw Karai Kasang a kasha nan re, hkye hkrang la ai Karai nan re ngu hpe kasa Petru gaw, masha ni ngai hpe gara hku mu ma nga ma ta? Masha law law Yesu hpang hkan na, Yesu mungga, tengman ai mungga, ja ai mungga, ngai hpe n sha, ngai hpe n hkam la ni, ngai hte n seng ai, nga tsun wa shaloi, hpa bung nga wa kun nga na, Madu Yesu a mungga ni hpe na wa shaloi, Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla hpe gaw grai ra ai. Madu Yesu Hkristu jahkru shagat na masha ni hpe lamik kumla madun na, muk ni sha lu, kabu lu, myi n mu myi mu nga, na na ni myi kyaw ni myi mu wa, na na lahpang ni na na wa, manggang ni mai wa, grai hkrak ai, grai kaja na grai hkan ai, rai timung, kaja wa, wenyi a sak hkrung lam hta, Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna tengman ai mungga hta maju jung na, Yesu hpang hkan nang wa na nga yang, masha law law, mun wan hkying hku sen hku rai na nhten, law law masha daw wa daw sa gaw, Yesu hpang hkan ai kaw na htingnu mat ai, nga tsun ai re. Dai shaloi Yesu gaw san ai, shi a sape ni hpe, "Masha ni ngai hpe gara hku mu a ta? Nang hpe gaw masha ni gaw sape ni re, nkau mi gaw nang hpe myihtoi re, nkau mi gaw lamik kumla madun lu ai wa, laklai ai masha, alawng laklai ai masha, mauhpa lamik kumla madun lu ai wa, myihtoi Yeremia zawn re ai wa, myihtoi Esaia, shing rai myihtoi Elia zawn re ai wa, wan jahkrat ya lu ai wa, mauhpa galaw ya lu ai wa mu ai. Laklai hku na mu ai masha ni. Dai ni mungkan hta Yesu hpe masha law law gaw gara hku mu ta nga yang, Hkristan ni a Karai ngu hku mu ai. Masha law law, Jinghpaw ni a Karai, shing rai shanhpraw ni a Karai ngu na hku mu na. Dai loi Yesu gaw shi a sape ni hpe san ai, "Nanhte ngai hpe gara hku mu a ta?" nga san ai. "Masha ni gara hku mu ai hta, nang gara hku mu a ta?" Dai ni anhte na value, anhte na manu gaw dai gaw re. Hkristan tai ai hta anhte Yesu hpe ngai nan mu ai, ngai nan na ai, ngai nan hkam la ai, ngai nan chyim yu ai, sakse hte, nye a asak hkrung lam galai shai ai ngu hte hkam la wa re. Dai majaw kasa Petru gaw, "Madu e, masha ni gaw hpa hku tsun ma ai, rai timung, ngai gaw, nang gaw Karai Kasang a Kasha re, nang hta lai na kaga lam n nga ai." Dai gaw htan ai re. Kasa Yawhan daw kaba 6 kama rawng ai. Masha law law gaw nhtang mat wa timung, Petru gaw, "Nang hta lai na kaga lam n nga ai, Madu e," nga na tsun ai, hkan ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha rai sai ni hku nna, htani htana asak hpe mung anhte mu yu nna, dai lam hpe sakse hkam ai ni gawn dan ai ni re. Karai Kasang a kasha ni rai sai, Hkristan rai sai nga yang, makam masham lam hta myit mu myit hkut ai ni rai ra na sai, ngu kap chyalu re. Dai majaw, ndai Kasa laika daw kaba 2 hta Madu Yesu a lam hpe kasa Petru gaw sakse hkam ai shaloi, nanhte jen kau dat ai, nanhte jen sat kau ai wa gaw, Yesu ngu ai sha n re, Hkristu ngu ai wa re. Ya, Yesu nga yang, Hkristu bai nga yang, nkau mi n chye na, ni tsun ai. Yesu hte Hkristu n bung ai nga ni tsun ma ai ya, makam nkau mi. Hkristan tai taw nga shaning law law rai sai. Yesu hte Hkristu hpe n chye ginhka. Yesu gaw kaga ga, Hkristu gaw kaga ga, ngu hku chye na. Yesu gaw yubak na hkye la wa re, mying gaw. Hkristu ngu gaw Israela masha ni a la nga ai Meshiya, tingnyang hta dung na wa, nawku daw jau na wa, hkawhkam wa re, masat da wa re, anointed one, namman jaw hkam ai wa re. Dai Yesu hte, Yesu gaw mungkan ga du sa wa ai, dai Madu Yesu gaw, Hkristu gaw aten bai du sa wa ten hta, shi nan Hkristu nan rai nna, shi nan Dawi a tingnyang hta wa dung na wa re, ngu hpe anhte chye da lu re. Rai yang gaw, kasa Pawlu ni sha n-ga, kasa ni law law gaw, Yesu hpe Hkristu ngu yin la ai sha n-ga, yubak na hkye hkrang la ai masha langai re hpe chye na hte, Karai a kashu kasha tai wa ai. Dai hpe masha law law, Yesu a lam hpe, Hkristu re ai lam sakse hkam wa ai shaloi, grau nna Israela masha ni myit htak ai hkra mat ai, myit htak hkra ai, ju machyi mat ai. Kasa laika daw kaba 2 ga anhte wa hti yu ga, ngai hku na aten jaw gaw n nga sai majaw, kadun tawk tsun ai ga re. Daw kaba 2 ga wa hti yu shaloi, hpa baw mu da yang, shanhte myit htak hkra mat ai. Daw dang kaning di na rai shata da? Dai ram kaja, dai ram re, Karai a kasha hpe anhte sat kau saga ai, i anhte. Shi hpe anhte wudang kaw jen kau sa ai, yang she, myit malai ai, myit hta hkra machyi ai, ju machyi hkam sha ai. Dai majaw, Hkristan langai tai wa na matu, Karai Kasang a kashu kasha ngu tai wa na matu, myit hta hkam la ai, hkam sha ai, yin la ai lam, wa hkra lam nga ai hku rai nga ai. Dai majaw, makam masham ngu ai gaw, na la ai mungga kaw na re, na la ai gaw Karai a mungga kaw na re, myit masin hta wa jung wa shaloi, taw ring kaning di sana rai ta nga wa, Kasa laika daw kaba 2 kaji 38, 39 gaw, taw ring kaning di sana rai nga, yang she, myit malai lu, Yesu hpe hkap la kamsham mu. Hkap lu hkam la u, shi hta yin la na, shi hpang hkan e yin la u. Nga na shanhte masha 3000, 5000, masha man hta sakse hkam ai hte, hka hta lup hkam nna, Karai a hpang hkan ai ni tai wa ai. Dai ni gaw, Kasa laika daw kaba 2 kaw hti yu shaloi gaw, rau hpawng rau de ai da, rau hpawng rau de ai. Myit masin ma langai sha, myit masin ma galung ai ni re nga, rau hpawng rau de ngu ai kaw na gaw, Hebre laika daw kaba 12, kaji 23, 24 kaw rai na re, htung nga ai hte maren hpawng de lam hpe shanhte n koi n yen ai. Dai gaw shanhte gaw rau hpawng rau de na, shanhte lu malu hpe mung dut kau, rau hpawng rau de na, manu mana Yesu hpe nawku daw jau ai lam hpe zingri zingrat kayat zingri na ban hkum da ai shara kaw pyi naw, shanhte gaw n hkrit n tsang ai sha hpa baw rai, gwi gwi, Hkristu hpang hkan nna, shanhte zawn zawn hkam la yin la, myit masin hta yin la nna hkam la ai hpunau 3000, 5000 kanau kana ni gaw rau hpawng rau de ai re. Dai ni hpe masha ni hpa baw ngu re, Hkristu ni nga ma ai. Hkristu ni ngu ai. Dai ni ngai hpe n mu yu ai, n mu yu ai masha rai timung, ngai hpe mu yang, nang gaw labya shan lum nna, Hpa baw daw, kahpu i kanau i nga san wa. Labya brang ni de, na kanau i kana i hpu i nga san wa. Ngai hpe n mu, ngai hpe mu dat ai hte, anhte Wa gaw, moi 60 matsat kawt nga masai re. Nang gaw labya la yam na kasha i nga san wa. Tsun yu gaw anhte hta DNA ngu nga ai. Shangai kaw na, kanu a hkridung kaw na shachyaw wa ai, hkam la da ai, hkridun ai kumla nsam ndai gaw rawng ai re ai majaw, dai ni Hkristu a sai hta anhte mari la hkrum sai ni, anhte kata hta Hkristu a sai lui na anhte gaw hpunau ni re ai, langai sha re nga rawng ai dai majaw, Kasa laika daw kaba 2 gaw, dai majaw Hkristan ni kaning re ai nawku hpung masha hte kaning re ai lit lu a ta nga loi, myit rum ai ni re. Myit rum ai, sai rum ai ni re. Kahpu kanau ni gaw mungkan ga na hpunau le i? Ndai ni gaw myit rum ai ni re, sai rum ai ni re. Myit rum sai rum sai nga yang gaw, sai rum sai nga sai kaw na gaw, kahpu kanau nga yang gaw, hka ai ngu n nga. Sai dan, jinghku myit, sai ngu hpe anhte shaw kau ma n mai. Hkristu a sai kalang mi anhte hpe mari la sai nga yang, dai Hkristu a sai gaw anhte gaw lui nga ai re ai majaw, Karai a kashu kasha ma atai nga ai. Hpu kanau ni ma atai nga, jinghku ma ahku taw nga sha re, ngu dai majaw, anhte myit masin langai sha galung ai ni, rau hpawng rau de ai ni, rau nawku ai ni, Karai a mungga hpe rau nawku daw jau ai ni, Karai a mungga hte seng na hpawng de sha kaw sa ai ni, hpung hpe n koi n yen ai ni, zada da gaw gap wan ba ai ni, sakse hkam ai ni re, dai ni hpe masha ni gaw hpa baw rai, Hkristu ni da, Kasa laika daw kaba 11, kaji 26 gaw, Grik hku na madat hku re, Hkristu, Khristos, Hkristu ni ngu re, Hkristu ni ngu re. Dai majaw anhte hpe masha ni gaw Hkristan ni ngu re. Dai langai hpe ma tsun yu hku re, dai ni anhte hpa baw daw, hpa baw seng ang ai ta nga yang, anhte a kumla gaw dai hku rai wa ra ai, ngu hpe ma tsun yu ai. Hkam sha ai, mu lu ai hpe anhte, Karai Kasang hpe anhte, Karai a hkye hkrang la lam hpe gaja wa tatut anhte Hkristu a marang e hkam sha na, hkam la nna, wenyi hta lahkawng lang shangai nna, Chyoi pra ai Wenyi a dazik dawk ai hte, Hkristu a sai hte mari la hkrum nna, Karai a dum nta masha, sape ni, kashu kasha ni, Hkristan ni ngu ai, Hkristu ni ngu ai, Hkristan ni tai re, ngu. Dai majaw, English gaw Christian ngu ga, Jinghpaw laika, Kasa laika 11:26 gaw, Hkristan hpe Hkristu ni ngu re. Hkristan ngu gaw Hkristu ni re. Hkristu a duplication ngu ni. Hkristu hte raw nna anhte asak hkrung ai ni re, ngu hpe ma tsun mayu re. Dai majaw Karai Kasang a mungga 1 Petru kaw rai na re, Hkristu a lagaw hkang hta hkan sa ai ni, hkan dagraw ai ni tai na matu, Hkristu a lagaw hkang hpe tawn da ya ai, nga rawng ai re. Anhte kaji yang, anhte kashu kasha ni nga na re, yang gaw yawng kadun kawa hkrai tai sai, nkau mi kaji kawoi tai na malawm sai. Anhte kawa ni hkawm ai lagaw hkang gaw, anhte hkawm ai hku hkan hkawm, anhte hkan nang ai re, ma ni. Dai re ai majaw, dai ni anhte kaja ai lailen kasi ningli hte, Karai a mungga hte asak hkrung ai ni anhte tai lu na matu mahkai ahkyak ai. Ndai kasa, dai majaw Karai Kasang a kashu kasha ni, nawku hpung masha langai a kumla hte lit gaw, langai hpa baw lawm a ta yang ndai, Shakawn Kungdawn 103 kaji 7 kaw rawng ai re. Shi gaw shi a lam Mawshe hpe, shi a lailen madun da ya manu ai. Israela masha ni hpe, Mawshe hpe Karai Kasang gaw shi a lailen, shi a lam hpe shi madun ai da. Karai Kasang a htunglai hpe Karai Kasang madun ai re. Israela masha ni Hkanan mung kaw n du shi yang, shanhte gaw Egutu mung kaw mayam tai ai le, i, shawng chye sai la. Egutu mung kaw mayam tai gaw, shaning 400 ning jan re ai majaw, shanhte chye mung mayam gara hku yam na, shanhte galaw ra ai bungli hpa baw rai na, mayam madu ni ra ai bungli gara hku galaw na, dai ram galaw yang dai ram lu sha na, dai ram galaw ngu yang dai hku nga na, yawng, shanhte na nga chyalu re, shanhte na lailen masam dai hku re, madu myit n re ai sha, mayam myit hte nga ai re. Rai timung, shanhte hpe shaga shapraw la na, shalawt dat ai shani kaw na gaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe tara ma jaw ai. Dai majaw pru mat wa ai laika gaw, pru mat wa ai loi, Hkristu a sai hte, sagu kasha sai hte, shanhte hpe shapraw la na, lamik kumla hte shapraw la ngut ai hpang, gara hku asak hkrung chye ra ai, ngu hpe madun na matu, Karai Kasang gaw, Chyum laika gaw, tara laika jaw ai, jaw jau laika ngu ai. English gaw Leviticus ngu ai. Jaw jau laika, gara hku nawku daw jau na, gara hku asak hkrung na. Dai majaw, anhte Chyum laika gaw hti yu shawng mu na re, jaw jau laika ngu gaw, hpa baw mu re, gara hku asak hkrung ra, tinang a madu jan hte tinang a madu wa, madu jan hte madu wa gara hku kanawn ra, kasha ni hpe gara hku, htingbu htingpyen hpe gara hku, oh, dusat dumyeng hpe gara hku. Ya, dusat dumyeng ngang she, America mungdan gaw dusat dumyeng hpe majoi ma n mai rim n mai sat ai i, anhte na ga na re, tu shiga hkan pyi lawm hka kai tsun kaja ai. N mai rim, n mai sat ai u ni hpe anhte hpunau nkau mi gaw hpa baw rai, nhpye kaba hpye la hka lahpaw hte na, hkan gap la na, ngai hpang ngai hpa, nhpye kaba gaw, dingsam kaba gaw hpai wa yang, taw gawng ni hkap rim ai, u langai gade nga hkap shawa ai nga. Namlaw namlap mung ra n mai sa, di la ra n mai kra na, shi tara nga, hpu nga. Chyum mungga gaw, tinang a dusat du meyang hpe n chye matsan dum ai wa gaw, matsan, Karai Kasang a matsan dum ai shaman chyeju n lu la nga taw nga. U sip sip ai gaw, u kanu gaw sip sip yang dai u kanu hpe n mai la gaw, sip kaw na u hpe n mai la ai la. Nang asak galu na hkam ja shaman lu na matu nga tsun ga. Dai majaw, na chyum mungga gaw dusat du meyang ni hpe gara hku kanawn mazum na, gara hku tawn da na, gara hku rem kyam na ngu gaw na hkawt. Tinang a makau grup yin gaw nga nga, tinang hte n seng ai, manang wa hkauhting hkauna gaw nai mam sa sha ya taw nga ai, dumsu langai hpe mu yang, nang dai dumsu hpe, rai sai law, nye a sun n re dai wa, sha kau nga ya u ga, dumsu ni shang nu shang ya u ga, ngu na yu taw na n re sha, tinang nan dai dumsu hpe sa la na, wang kum da ya na, nga tara ni. I mungga gaw yawng rawng ai. Tinang a akyu hta manang wa akyu hpe tam, Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tsawra, na htingbu hpe tsawra, dai majaw, mungdan hte seng ai, lamu ga hte seng ai, shada da hte seng ai, hkoi shap hka hte seng ai, i asak hte seng ai, hkam ja lam hte seng ai, tara ni mungga n shahkat da ai, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe mayam zawn n hkrung na matu, Karai Kasang a lai htung hte hkrak hkawm na matu, Karai Kasang gaw dinghpring ai, san seng ai, chyoi pya ai, kangka ai, rap ra ai, tara dung ai, Karai re ai majaw, shi a kraw dung marai ngu ai, the attributes of God ngu, the nature of God ngu, Karai Kasang a marai atsam hte tup, anhte asak hkrung na matu, Yesu Hkristu a marang e, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai re ai majaw, ga gale ya ga i sara hpung taw tu. Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, kangka ai, rap ra, tara lang ai, matsan dum chye ai ni hpe Karai Kasang a kashu kasha tai wa ai loi, Yesu Hkristu hku na anhte hpe Karai Kasang jaw da ai. Dai gaw anhte gaw makraw dung marai atsam hku na rawng ai, rawng taw nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang hpe nawku ai wa gaw, gara hku nawku na rai ta nga tsun wa ai loi, Karai Kasang gaw kaning re ai hpe shi tam a, Karai Kasang gaw kaning re ai masha hpe shi tam ai i? Kaning re ai nawku ai masha, kaning re ai wa hpe shi tam ai i nga tsun ai loi, ndai Mihka laika daw kaba 1 gaw, hpa kumhpa hte set sa nna, tsaw htum ai Karai Kasang hpe, Karai Kasang hpe gara hku nawku na rai ta da, ga san rawng wa ai. Mihka gaw, Karai Kasang gaw hpum sau dik ai ula, dumsu ni hpe, sagu ni hpe sat nawng jau ai hta grau tsawra a ni da? Dai wa grau ahkyak ai i? Ya dai ni anhte nawku hpung hta, ja gumhpraw alu sak jaw ai, punghkum alu bang ai ni nga ai yaw, 2000 3000 nga ai, Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni n ahkyak ai ngu n re ai. Htam shi alu sa bang n ahkyak ai n re ai. Karai Kasang hpe tsawra ai grai ahkyak ai i, dai ni grai, rai tim, hpa baw naw ahkyak ai da yang, myit masin hkungga hte n mu lu ai Karai Kasang hpe, n mu lu ai myit masin wenyi mahkra de Karai Kasang hpe tam nna tengman ai hku hte tsawra ai hte Karai Kasang hpe nawku ai wa hpe Karai Kasang tam ai nga yaw, tsun ai, Yawhan 4:23, 24 gaw. Dai majaw anhte myit masin hte hkumhkrang gaw n galai ai re. Wenyi rawng ai majaw myit masin rawng ai, myit masin rawng ai majaw hkumhkrang de hkawm lu ai, sa lu ai re. Ndai myit masin wenyi hte hkumhkrang gaw n mai garan kau re. Dai majaw myit masin wenyi mahkra hte tengman ai hte nawku ai lam hta, hpa baw naw lawm wa ra ta nga loi, ula latsa, dumsu, sagu bainam hpe hkying mun hpe daw jau ai hta, tinang a kashu kasha hpe sat kau na nawng na hku ram, dai mung kaja, dai hta grau kaja, hpa baw taw nga ta nga yang, Karai Kasang gaw dinghpring ai lam hpe ngai tam ai, dinghpring ai sak hkrung lam hte hkawm sa ai, tsawra matsan dum ai lam ngai hta nga ai kun? Tinang a hpunau hpe n kaja ai hku hkum maw nga ai. Dingman ai, dinghpring ai, tsawra ai, matsan dum ai, kaja hpe tam ai, n kaja hpe koi kau ai, nga ni rawng ai, n kaja hpe n dawng nna, kaja hpe tsawra ai nga rawng ai, mare chyinghka lam e tara malang ai hku tawn da ai, nga ni rawng ai. Dai gaw Amu laika daw kaba 5, kaji 14, 25, ya ngai yawng n hti taw sai. Hawshe laika daw kaba 10 kaji 12 hta, tinang a matu dinghpring ai nli gat lu, n dinghpring ai, n teng n man ai hkum gat nga tsun taw nga. Sat kau hkrum magang ai ni hpe nang mawai la u, si hkrum na ni hpe shalawt u, nga ai ni. I, nanhte hta na kadai rai timung, tinang a hpunau hpe n kaja ai hku hkum maw hkum myit, nga nga ai. Dai majaw, chyum mungga hta, ndai Zahkari laika daw kaba 1 kaji 80 kaw hti yang mu na re ai. I, malang ai hku tara dara mu. Langai hte langai tinang a hpunau wa hpe n gaw n wai hte matsan dum ai myit madun mu nga, ndai mung nawku ai langai lam re. Dai ni Karai Kasang tam ai lam hta, Karai Kasang anhte hpe, Karai Kasang hpe nawku ai lam hta, anhte sak jaw rai na hkungga langai gaw, shani shagu na sak hkrung lam hta tara malang ai, tengman ai, matsan dum ai, rap ra kangka ai, shadaw shalan ai, shadaw shangang ai, gaw gap pawn ba ai, dingman rap ra tara hku dawdan ai. Ndai ni grai ahkyak ai. Dai ni anhte Hkristan law law gaw, nawku jawng gaw anhte alu bang na, htamshi bang na, kabu gara sakse hkam na, dai ni gaw grai, grai ahkyak ai re, tsawra myit masin, n hprai mai re. Tinang a hpe jaw da, nawku hpung da, Karai Kasang hpe hpunau ni hte jawm nawku na, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju hpe htam shi hta htam mi sa bang ai shaman na, ndai ni mung anhte ahkyak dagai ni rai nga ai. Dai gaw, tatut sak hkrung lam hta shatan shadawng wa ra lam ni gaw ndai rai sai, social justice ngu ai. Tinang a hpunau hte seng na ngai gara hku sak hkrung ai kun? Manaw manang ni hpe gara hku hkam la nga ai kun? Htingbu htingben hpe ngai gara hku mu nga ai kun ngu ni? Dai majaw ndai Israela masha ni hpe Karai Kasang gaw tsun da ai, Esaia 1:17 hta bai hti dan na, hti na hku re, dinghpring ai hpe hkan shachyut mu, nga tsun ai. Kaja amu galaw na sharin la mu la. Kaja amu galaw na sharin la mu, ngai nga. Dai majaw ndai Christian virtue ngu ai, Hkristan ni a wuhtung hkan sa ra arawn ningli hta, 2 Petru daw kaba 1 kaji 3, 4, 5, 6, 7 hta, mai kaja ai magam bungli hta hkan sa ra ai galaw na lam. Myen hku gaw ယုံကြည်ခြင်းမှာ သီလ nga, သီလ နဲ့ ပညာ nga. Mai kaja ai magam bungli hpe matut manoi hkan sa ai. Kaja, gara gaw kaja n kaja ngu hpe chye chyang ai. Karai Kasang ra sharawng ai hpe chye chyang ai nyan, yubak hte, ndai gaw yubak re, ndai gaw kaja re, ndai gaw n kaja re, ndai gaw nsin re, ndai gaw nhtoi re, ndai gaw dwi ai re, ndai hka ai re, ngu hpe chye ginhka, Karai Kasang ra ai hpa baw re ngu chye ginhka nyan, dai nyan hpe chye yang, kaja hpe matut hkan na, n kaja hpe matut na koi na matu hkan sa ra ai lit, dai hpe anhte koi gam ai, hkan sa ai, dai hta tsawra ai, matsan dum ai nga rawng rawng nga, ndai lam n lawm ai rai yang da, anhte sak hkrung lam gaw Hkristu ni n rai lu. Anhte sak hkrung lam gaw Hkristu, 1 Korinhtu 12:27 hta, anhte gaw Hkristu re, Hkristu a hkum re nga sakse n tai lu. Hte, langai hte langai gaw gap daw jau ai hkum shan ni n mai tai lu ai. Dai re majaw, anhte hpe Karai Kasang gaw dai hku tsun da re, Zahkaria 1 kaji 80 kaw marawng nga ai. Langai hte langai tinang a hpunau wa hpe n gaw n wai hte matsan dum ai myit madun u, nga rawng ai. Ndai gaw loi ai bungli n re. Anhte Hkristan ni hta hkan nan hkan ra ai, jaw nan jaw ra alu rai nga ai, sak jaw ra hkungga langai mi re. Tinang, langai hte langai, tinang a hpunau wa hpe n gaw n wai hte matsan dum ai myit madun u. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta mayu ni hpe wa jahkrum yang, nbaw n-eng galoi mung lawm ai. Dai nbaw de gaw kabaw da yang, anhte galoi kanoi noi zawn na hkrat ai i naw rawng ai. Dun taw nga ai, dai majaw dai bang ai. Anhte tsawra ai hta matsan dum ai, n gaw n wai myit rawng ai ngu ai, dai hpe dun ai. Dai re majaw, anhte Hkristan ni hta matut na mu mada ra ai kumla langai, Karai Kasang tam ai nawku ai lam, nawku ai masha ngu hta, n-gup, nsen ni, nsen hte nawku ai wenyi hte daw jau ai, kyu hpyi ai ni, mahkawn shakawn ai ni sha n-ga, sak jaw ai alu sha n-ga, kaja wa naw hkan ra ai ni gaw dai ni rai taw nga ai ngu, gaida gaina, jahkrai n mai, shingbi manam wa hpe matsan dum ai lam. Ya America mungdan gaw byin ai lam galaw re ai. Southern border gaw ya hpaw taw nga, hpaw malang taw nga. Dai hpe anhte Hkristan ni gara hku mu na kun? Anhte ndai kadai mung n shang hkra chyinghka chyu pat kau ga ngu n re ai. Dai majaw, gara hku hkap hkalum la na, gara hku manam tai ni hpe tsawra la na ngu ai ni, ma gaw ahkyak ai rai nga. Gara hku na balance galaw lu na ngu ni. Dai majaw, anhte Israela masha ni, nanhte na mayam, nanhte na manam, mayam tai wa ni re majaw, nanhte kata gaw mayak mahkak hte, matsan mayan hte, jam jau jam hkau ai ni hpe nanhte n gawn tsawm hkam di. Dai majaw, nai mam hkai yang pyi naw, nai mam ni hpe shu la yang pyi naw, shu la dan la na hkrat mat ai nai mam ni hpe, hkau lam mam ni hpe ga gaw hkrat yang n mai hta ai, dai gaw matsan mayan ni a matu re. Manam ni a matu re nga, tsun da nga ai. Dai majaw, anhte sat kau hkrum ai wa magang ai ni, si wa ai ni hpe mawai la mu, si hkam na matu, hkrit gari hkawm ai ni hpe hkrang shaw na matu, shakut u, kaja hpe hkan u, n kaja hpe hkum hkan, kaja hpe sharin la u, kaja hpe sharin la na matu, matut na akyang hku na galaw lu na matu, matut na anhte kaja kyang hpe, kyang hte myit, kaja ai ningmu hte kyang dai hpe hkan sa na, kaja ai hpe matut na galaw na, anhte a bungli kyang ngai tai wa na matu, sharin la u, kaja hpe galaw u, n kaja hpe koi u, kaja hpe hkan u, yubak hpe matsat u, dai hku tsun da nga ai. Rai timung, Hkrat sum ai ni hpe matsan dum u, mawai la u, ning lam dam ai ni hpe mawai la u, nga tsun taw nga ai. Dai majaw, Amu laika daw kaba 5:14, 15 hta kaja hpe koi, kaja hpe galaw na, kaja hpe tam u, nga tsun ai re. Mare chyinghka lam hta tara malang ai hku tawn da mu, nga rawng ai. Dai majaw, anhte a mungga hta Karai Kasang a kashu kasha rai sai ni hku na, hkan nang hkan sa ra lam law law hta, anhte hku na gaw, tara hku na n re ai, dai gaw anhte a Karai Kasang a kashu kasha langai rai yang, Karai Kasang a marai atsam ngu ai, kraw dung marai atsam ngu ai, Myen hku gaw hpaya zadi re, Karai Kasang a marai atsam hpe Hkristu a marang e, anhte lu la ai ni re ai majaw, Karai a kasha re ai majaw, anhte kawa lai kyang hte anhte asak hkrung ai ni, daw jau ai ni, gaw gap ai ni, pawn ba ai ni, anhte tai shajang wa ga, ngu na mung mungga de garam yu hku re. Bai na, Hebre laika daw kaba 10 kaji 25 hta, nkau mi wa htung nga ai zawn, anhte zuphpawng ai lam hpe n koi n kau ai sha da, shada da shadum jahprang hkat ga, dai majaw anhte hpe Karai Kasang jaw da ai nawku hpung makam hpe anhte mahkyu na, kyam na hkrai ahkyak ai. Dai majaw anhte ndai chyum mungga gaw, 1 Timote kaji 6, 20 gaw, nang hpe ap ya da ai aya hpe nang mahkyu nga u. Nang hpe ap ya da ai aya kaja hpe, nang hta rawng ai Chyoi pra Wenyi hte mahkyu nga u. Mahkyu ngu ga gaw makawp maga u ngu re, sin u ngu re, sin langa nga u, hpyen la ni zawn laknak lang na nan ahkyak ai hpe ahkyak ai, galoi n tat mat na matu, kyam ai, hpyen la langai gaw laknak n mai tat kau ai, laknak tat sai gaw na yawng wa sai ga rai sai. Dai re ai majaw, anhte hpe jaw da makam, aya, dai ni Karai Kasang jaw da Hkristan ngu ai aya, dai kaw pyi naw kawa, Hkristan kawa, Hkristan tai ai kanu, dinghku num dinghku la pyi, Hkristan dinghku la, Hkristan dinghku num, hkungran num hkungran la, dai ni nawku hpung hta daw jau ai aya ngai ngai lu ai hkrai re, yawng gaw aya lu ai, chyoi pra aya, Karai Kasang ap da ahkaw ahkang aya hpe anhte hpe ap da ai re ai majaw, dai hpe anhte n tat kau ga, ngu mayu ai. Yawsep gaw shi hpe jaw ap da aya, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang hpe daw jau ai masha aya hpe, kangka ai kunhting hku de ap da aya hpe, shi a nta madu jan gunglau wa yang, bu hpun palawng hpe yawng raw dat kau da na yen mat ai, bu hpun palawng hpun ai ndai hku rai nga, hkut palawng ngai na hpun da, shi hpe gunglau wa yang, shi hpe gyit hkang na, shi hpe ahpum apup rai wa yang hta, shi hpe palawng raw dat na yen mat ai nga ai. Dai majaw, chyum mungga gaw, flee away from youthful lust, ngang gyut ai hpe yen kau, koi kau da nga ai. Ninghkap ma ninghkap ra, gasat ma gasat ra, sha n-ga yen ai ten mung yen kau ra ra. Dai ni anhte yubak hpe yubak hku, n kaja hpe n kaja hku, matsan dum ra hpe matsan dum ra, Karai Kasang n yawt ai hpe n yawt, Karai Kasang tsawra hpe tsawra nna anhte hkan sa ai ni sha n-ga, nang ngai hpe ap da ai makam masham hpe ma anhte n mai tat kau ai. Chyum mungga hta makam hta asan sha rawng ai. Ndai mungga ngu ai makam hta jat n ra ai, shayawm kau n ra, tam la n ra, ndai makam hta si si sha, dai majaw anhte myit dik ga. Dai majaw ndai Kolose laika daw kaba 2 kaji 4, 5, 6, 10 kaw hti yu ai. Daru magam ahkang aya rawng ai Hkristu hta nanhte hkum tsup nit dai da. Hkristu hta lu la ai, hkye hkrang la lam hkum tsup sai. Hkristu hta lu la ai shaman chyeju n yawm sai. Hkristu hta lu la da makam masham lam hpe n jat ra sai, hpring tsup sai, ndai rai sai. Hkristu hta lu la ai ahkaw ahkang aya mahkra, dai majaw ndai, nanhte gaw daru magam rawng ai Hkristu hta nanhte gaw jahkum tsup, hkum tsup manit dai, nga ai ndai, Kolose laika daw kaba 2 kaji 8 kaji 10 gaw. Dai majaw nanhte a shaman chyeju kumhpa hpe, nanhte aya hpe n tat kau na matu, yit shayit shai kau na matu, nanhte hpe lam shashut shayit shashai ya makam masa masha hpe nanhte koi u, yen u. Nanhte a makam hta myit dik u, nga rawng ai. Dai ni anhte myit dik na ma grai ahkyak ai. Hkristan langai gaw tinang hpe jaw da ai makam hta, madu hta, aya hta, ahkaw ahkang hta myit dik na grai ahkyak ai. Tinang hpe, tinang lu la da, tinang a dinghku num hta myit n dik yang manghkang ba rai sai dai. Dai mung, tinang hpe jaw da dinghku num hta myit n dik na kaga hkan, myit dik na hkan tam yang mung, dai yubak rai sai dai mung, dai hpe mung mayu, myit dik ai lam. Dai majaw, ndai chyum mungga hta myit dik ai makam, myit dik lu ai hte, anhte myit mu myit hkut lu ai makam hte matut nna anhte tinang hpe jaw ap da dinghku hpe kyem nna, tinang hpe jaw ap da nawku hpung a makam hta shang lawm nna, tinang a lit hta lungsha langai zawn, nlung langai zawn, langai hte langai npu kaw taw hkam na, kahtap gaw gap ai, wut dep nta gaw gap ai zawn, jut shara langai mi hta ngai gaw gap shang lawm nna, nlung kasha langai zawn ngai gaw gap kahtap lawm nna, nye ntsa gaw dai mara mara, ngai mi ntsa gaw rai, npu gaw mi rai, ahkyak n rai. Tsabyi ru langai zawn, noi lung wa na, Madu Yesu hta noi na lung wa na makam, dai ni anhte shada da, pugang sin machyi daw shan langai hte sha, anhte Karai Kasang a aya jaw da ai, san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai, kangka ai, tara rap ra ai, tara lang ai hta anhte hkan sa nna, matut na man ang ai Karai hpe nawku daw jau ai lam hta mung, shada da gaw gap ai pawn ba lam hta mung, man ang wa tinang a myu sha lam hta mi rai rai, htunghking lam mi hta mi rai, kaning rai lam hta mi rai, anhte matut na anhte shakut shaja daw jau ap nawng sa wa ga, ngu na tsawra hpung sha ni hpe mungga de n-gun jaw mayu hku re, Karai wa yawng hpe shaman ya u ga. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang a manu daw lu ai mungga ni hpe anhte hpe n-gun jaw ai shara kaba hpe mung Karai Kasang grau nna jai la u ga, anhte na la hkam la ai ni ma, mungga hpe na la hkam la ai hte maren, dai asak hkrung ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng ai Hkristan kaji ni, i Hkristu kaji ni tai ga, ngai ma ndai mungga de seng na moi a, kanu ni na hpawng gaw ma kalang mi n-gun jaw ga, i anhte gaw Little Christ re ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw, i shada da n tai da na lahkawng lang masum lang na yang gaw, anhte hpe shadum taw re ai. Dai majaw anhte ndai shadum ai mungga ni hpe myit masin gaw gumhpai la na she ndai shara kaw na bra hkat ga, i anhte ya ahkying ten hta gaw, sara ni a matu, anhte hpungtau ni a matu, yawng a matu, i anhte akyu hpyi na ahkying ten re majaw, ngai hte rau myit kata kaw na mung, arau sha akyu hpyi si shang sa wa ga. Asak hkrung ai Karai Kasang wa, na a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni November shata du hkra na a makawp maka woi la ai, pawn ba ai lam hpe anhte hkam la majaw chyeju dum ai, chyeju dum ai shata re hte maren, dai ni anhte nang kaw dung nga ai Dallas Fort Worth kanu kawa, kahpu kawa langai hkrai Madu nang hpe anhte chyeju dum ga ai law. Na a chyeju san san majaw, ya ahkying ten du hkra ana ahkya kaba ni de n hkrum ai sha, anhte asak hkrung sa lu she n ga na, tinang hte seng ai bungli bungsi ni hpe galaw sha let, Karai Kasang nang jaw da ai ndai Htingnu kaw makam hpe gaw de lu ai ahkaw ahkang, bat shagu nang hpe nawku daw jau lu ai ahkaw ahkang jaw majaw chyeju dum ai. Madu e, dai ni nang hpe si shang sa na, alu jaw bang na, mahkawn hte dumsum pyi hte mungga hte amyu myu shang lawm mat ai, na a nchyang myang langai hkrai a ntsa hta e grau nna, Madu kaw na ndai wenyi hta e kung kyang ai, kung hpang ai, galu kaba ai shaman chyeju ni lu mat u ga. Dai ni anhte na la hkam la ai mungga nli gaw anhte a ga yun rai nga ai, salum kaw hkrat ai shaloi, kata kaw yat let, hpun bai tu wa ai mungga nli rai wa u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Dai ni anhte hpe mungga hte nang wa anhte hpe n-gun jaw hte maren, dai nli tu wa ai shaloi masha ni dan la shu la ai, namsi namsau, masha ni a matu akyu rawng ai ni rai na matu ma anhte aja wa myit dum kyu hpyi ai. Na la hkam la ai myit masin langai hkrai online ntsa kaw na mung, ndai hkum ding det, ndai shara kaw dung let, hkam la mat ai na a kashu kasha kaji kaba langai hkrai gaw, sa ai hte wa ai, n bung ai, galai shai ai nli tum hpe lu la nna, chyoi pra ai wenyi a shading sharai ai hpe grau na hkam sha u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Dai ni aja wa kyu hpyi mayu gaw, anhte nawku hpung hpe wenyi hku na woi awn nga ai sara kaba, na sara ni rai nga ai, Saya Myo Awng, Saya Hka Li, Sarama Wa Wa Dun, Sarama Htu Lai hte anhte langai hkrai, Sarama Nan Tawng, anhte myit dum kyu hpyi ai, anhte hpe wenyi ya hku na woi awn nga ai hpung sara sarama ni rai nga ga ai. Dai majaw matut na anhte langai hkrai hpe, Madu e, chyoi pra ai wenyi hta e sung let, sum htung ai mungga ni hpe hpaw hpyan dan lu na matu, nang wa chyoi pra ai wenyi hte galoi mung matut mahkai let, mahku mara let, mungga ni hte galu kaba ai hkawhkang jaw rit. Dai ni anhte gaw masha re majaw, n hkum sup ai rai timung, dai n hkum n sup ai kaw sha nga taw ni n re sha, matut na madang langai hta e hkawm sa lu ai sara sarama ni langai hkrai byin tai u ga, chyoi pra wenyi lam woi ya rit, mungga law law hpe, mungga chyu law law, mungga hka hpawk law law hpe lui ai sara sarama ni rai u ga, myit dum kyu hpyi ai, matut na nawku hpung hpe woi awn nga ai hpungtau ni a matu myit dum kyu hpyi ai, hpungtau Rutha Dun, hpungtau Share Hpung Rang, hpungtau Maji Seng Naw, hpungtau Hkang Da Tung Lum, hpungtau Lahtaw Zau Yin, hpungtau Mahaw Dang Gun, anhte langai hkrai hpe myit dum kyu hpyi ai, nkau mi gaw lu du ai, nkau mi gaw bungli a majaw lu du ai. Rai timung, Karai Kasang kalang mi lata mara let shaman da ai hpungtau aya hpe galoi mung hkungga let, manu shadan let, du ai shara gaw Madu a hpung shingkang hpe dan dawng ai hpungtau ni rai wa u ga, Madu e, nang gaw shanhte hpe lata mara na aya jaw da hte maren, anhte nawku hpung masha ni, Dallas Fort Worth kaw nga ni hpe wenyi hku na woi awn shangun yu re majaw, ndai hpungtau ni langai hkrai a ntsa hta mung, chyoi pra wenyi nang nang matut na lam woi ya ra, na a mungga ni hta e ru jung let, dai mungga de n-gun jaw lu ai hpungtau ni rai ga, shanhte hte seng ai kun dinghku nta masha, kashu kasha ni, ningrum ningtau ni ma gaja wa nang kanan tai let, masha ni na shawng gaw makam hta mung, hpungtau jan ni mung, makam hta mung, anhte hpe woi awn lu ai kanu kana ni byin tai wa u ga ngu na, aja wa myit dum kyu hpyi ai. Dai ni anhte nawku hpung gaw, Karai Kasang wa e matut na, anhte EC gaw mung shang lawm nga ai ni nga ai, salang Da Yu Sut Nau, dai na salang Kumhpang Dang Hkawng Du, salang Jashi La Wawm, dai na anhte Adui Nhkum Nang Hkam, dai na Kunhting ni, anhte Aji Grawng, dai na Sama Ulai Seng Mai, dai na Sama Seng Hkawn, amyu myu hku na shanhte shang lawm nga ai, Rem Kyeng hku na shang lawm nga ai, dai na salang Labya Doi Awng, dai na anhte hpe galoi mung jasan shaneng hku na galoi mung daw jau nga ai salang Lahpai La Ti, shanhte yawng hpe mung anhte myit dum kyu hpyi ai, Karai Kasang wa, anhte hpe EC shara gaw jaw da ai, dai na amu madu Zau Bawm a matu ma myit dum kyu hpyi ai. Ndai zawn e Karai Kasang hkam ap let jaw da ai aya ni gaw shanhte nawku hpung hpe tsawm hta hpe gaw mung ra rawng hka mung daw jau ai kahpu kawa ni, kanu kana ni rai nga ga ai, shanhte hpe chyeju dum ai Karai Kasang wa, anhte masha ni hku na law law, hpa mung kumhpa ni hku na n lu jaw ai rai timung, na a sumsing kawat kaw na shanhte a tsawra myit hte daw jau ai ni hpe matsing da ya let, chye ya let, matut na shanhte hte seng ai baga lam ni, hkam kaja lam ni hta e Karai Kasang nang sumsing kaw na shaman chyeju ru jaw let, shanhte a kashu kasha ni mung Karai Kasang a man hta e myit mam pa ai ning tawn ai, ningrum ningtau ni mung hkam kaja let ning tawn ai myit mam pa ai ni rai wa u ga ngu na, aja wa myit dum kyu hpyi ai Karai Kasang wa, matut na wenyi lam hta mung anhte hpe naw woi awn lu ai EC ningbaw ningla ni naw rai u ga, o, ramma ni hpe myit dum kyu hpyi ai, ramma advisor rai nga ai Alawt, sara Alawt hpe mung myit dum kyu hpyi ai, shanhte hte seng ai shi a ningrum ningtau, nau nna yang shangai na ma a matu ma anhte shaman ai, grau na hkam ja let sha lu shangai wa u ga, nang im ai na mun sa ni hpe mung myit dum kyu hpyi ai, ramma ni hpe woi awn nga ai, ma ndai ni hpe mung matut na Karai Kasang wa chyoi pra wenyi hta e lam woi ya rit, na a mungga ni hpe galoi mung sumru ai, hti ai, mungga Madu Yesu hte arau hkrawm ai, dai ni anhte Hkristan ngu gaw, ndai makam ngu ai religion langai sha n re ai, anhte Hkristan ngu gaw spiritual, wenyi hte seng ai, spiritual ngu gaw, dai Madu chyoi pra ai wenyi hte arau hkawm ai rai nga ga ai re. Dai majaw dai ni anhte woi awn nga ai ramma rai timung, shara kanu num ni rai timung, Karai Kasang wa na lata gaw am nawng ai, anhte gaja wa nan chye chyang ai de sha, woi awn ai ni n re sha, chyoi pra ai wenyi a mahku mara ai marawng hta e, shanhte nan chyoi pra ai wenyi hte hkawm sa ai, Chyum laika hti ai, Karai Kasang hpe kyu hpyi ai, masha ni hpe daw jau ai, grau na galu kaba wa ni rai wa u ga, myit dum kyu hpyi ai, matut na anhte gaw asak kaba ni hpe Karai Kasang jaw da majaw ma chyeju dum ai, nang gaw shawng, anhte Maran Hkawn Tawng de na anhte ale rai nga ai, sama Tangbau Hkawng Nyoi de na anhte hpungtau wa Gauri, anhte aji Gauri a matu ma myit dum kyu hpyi ai Karai Kasang wa asak kaba nga ai, rai timung, myit daw myit hten e n rai sha, naw ngam nga ai ahkying ten ni hta tinang a kashu kasha ni, nawku hpung masha ni, kanam jinghku ni mahkra ntsa hta mung kyu hpyi kanu tai ya u ga, ndai mungdan hpe mung kyu hpyi kanu ni tai ya u ga, kawa ni tai ya u ga, matut na shanhte hpe mung lasoi lasa ni n-gun nsam naw jaw ya rit, ndai zawn re kasi kahtet ai, ndai a majaw shanhte ni machyi makaw hkrum ai n re sha, grau nna hkam ja ai hte sha, naw kashu kasha ni hte rau sha, matut na naw asak hkrung lu na matu shanhte hpe shaman ya rit, ja wa myit dum kyu hpyi ai, anhte ma ni hpe sharin shaga ya nga ai Sunday school sara sara ni hpe mung myit dum kyu hpyi ai, dai ni anhte nang kaw sha daw jau ai n re sha, Sunday school sara ma ni mung Sunday school sharin ai marang hta e daw jau taw nga ai, ma kaji ni hpe shanhte daw jau taw nga ai. Myit dum kyu hpyi ai, ma kaji ni hpe daw jau nga ai, Sarama Roro, dai na Sarama Jadim, dai na Sarama Seng Hkawn, Saya Pita Zau Hkun Seng, Sarama Hkrep Bawk Tawng, Aji Grawng, dai na anhte gaw shang lawm nga ai, Sarama Htu Lai, myit dum kyu hpyi ai, Sarama Kai Bu, dai na Sarama Saya Zau Bawm, dai na she anhte nursery class nnan gaw shang lawm nga ai, Anau, dai na Re, dai na Ndau Nura, kanu kana Sarama Sawm, hte anhte langai hkrai hpe myit dum kyu hpyi ai, matut na preschool kaw ra nga gaw karum nga ai kanu kana Liang Hkawn Nu, kanu kana Shang Hting Roi Seng, kanu kana Gumsan Roi San, shanhte langai hkrai hpe myit dum kyu hpyi ai, Hpau Yan Htu Seng ni hpe mung, shanhte ra nga ai gaw karum ya nga ai kanu kana re nga ga ai re, dai majaw, ndai gaw sharin chyin ya nga ai sara sarama kanu kana ni hpe, na a chyoi pra wenyi grau nna, nyam hpaji jaw u ga, gau sharin ai marang hta e yawm mat ai n re sha, grau nna Karai Kasang a mungga ni gaw galu kaba lu ai ahkaw ahkang hpe shanhte ni hkam la nna, shanhte nan Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai shaloi ma ni hpe shaman chyeju lu jaw ai, mungga hpaji ni hpe jaw ya nga ai, ma ni hpe dai Madu Yesu hte matut mahkai ya ai, ma ni hpe dai chyoi pra ai wenyi hte matut mahkai ya ai sara sarama ni rai u ga ngu na jau a myit dum kyu hpyi ai, shanhte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte lu nga ai ahkying ten kaw ndai zawn e daw jau re majaw, Karai Kasang shanhte a tsawra myit hte daw jau marang hta e, nang kaw na, nang Wa kaw na shaman chyeju 1000 n-ga law law shanhte hpe htang ya let shaman chyeju ni jaw ya rit ngu na jau a myit dum kyu hpyi ai re, Karai Kasang Wa. Matut na anhte Dallas nawku hpung gaw Karai Kasang hpe chye ai nawku hpung masha ni, shara shagu kaw nga ai, kambau bungli ni tam sha nga ai, nkau mi gaw sushi galaw nga ai, nkau mi gaw shat seng hpaw ai, nkau gaw jak rung galaw ai, nkau mi gaw manager ni galaw ai, Karai Kasang Wa shara shagu kaw anhte Dallas Fort Worth kaw nga nga ai kahpu kawa ni galaw law nga ga ai, Karai Kasang Wa shanhte a magam bungli ni hpe mung Karai Kasang Wa makawp maga ya rit, shaman ya rit, masha ni a manawn mashan ai ni, Satan a gasat ai ni hte shanhte hkrum ai n rai sha, dai magam bungli, kambau bungli hpe, Karai Kasang jaw da ai bungli hpe kangka let galaw lu nna, lu la ai bungli kaw na gumhpraw ni hpe alu jaw chye ai ni, masha ni hpe chye karum chye ai ni rai wa u ga, anhte Dallas Fort Worth nga ai, langai hkrai a ntsa hta mung Karai Kasang Wa makawp maga ya rit, anhte a ma ni hpe mung myit dum kyu hpyi ai, nursery, preschool, primary, junior, junior high, youth ni langai hkrai hpe mung Karai Kasang Wa e makawp maga ya rit, ya ahkying ten hta gaw ma ni gaw nang hpe tsawra na matu grai yak ai ahkying ten re ai, social media, TikTok, game kasup ai kaw sha myit shang sha nga ai ni, tsaban 100 kaw na 99 lang gaw, dai hpe sha myit shang sha ai ma ni rai nga ga ai. Dai majaw anhte kanu kawa ni, anhte sara sarama ni ma, gara hku sharin shaga na ngu hpe nyam hpaji ni hpe nang Wa kaw na ra nga ga ai. Dai majaw anhte ma ni, nawku jawng kaw sa nna Karai Kasang a hkrit kamyin ai ni, Karai Kasang hpe raw jau ai hpaji ni lu la wa u ga, nang hpe n gawn n sawn, praise and worship kaw shaga taw nga ai ni, ndai Sunday school hkan e shaga madat ai ni n rai u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Dai ni Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu sa ai rai majaw, anhte Sunday school lung ai rai timung, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai rai timung, daw jau ai rai majaw, ma ndai ni, ndai hpe, Karai hpe hkrit nna manu shadan ai ma ni rai wa u ga, anhte a ma ni hpe n kru n kaja lam ni law law kaw na mung makawp maga ya rit, manaw manang n kaja ni ma jawng kaw n nga u ga, salik lu sa lu, ayai mat ai manaw manang ni hte pawng ai ni n rai u ga, Karai Kasang Wa, anhte ma ni hpaji lam kaw mung ningtawn wa u ga, gingsup ai lam kaw mung ningtawn u ga, dai ta shang n-ga na mungga kaw grau nna ningtawn ai ni rai wa u ga, dai ni mungkan ting kaw anhte ni lu su nga mu rai timung, mungkan ting hpe dang la lu ai rai timung, wenyi sum yang gaw kaman lila rai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni wenyi lam hpe grau nna myit tsang ya ai kanu kawa ni rai wa u ga, wenyi lam hte kashu kasha ni hpe chye sharin ai kanu kawa ni rai wa u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Hpa baw majaw, ma ni gaw nang jaw da ai sali wunli rai majaw, dai sali wunli hpe anhte reng kyem ai shaloi, anhte n jaw wa yang, ma ndai ni gaw nang hpang de n du wa re. Dai majaw, Madu Yesu e, nang gaw nang hpang de du wa na matu, ma ni hpe hkum dingbai dingla hkum galaw mi, nga na tsun ai hte maren, dai ni anhte Madu Yesu hpang da e galoi mung sit shang chye lu ai kanu kawa ni, Madu Yesu hpang da e woi wa lu ai kanu kawa ni rai wa u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Kanu kawa ni langai hkrai mung, tinang na kungding hku kaw na hkinjawng ni re, tinang nga ai shara ni, anhte Dallas, Fort Worth, Crowley, Wylie, Garland, Carrollton, Plano, anhte shara shagu Arlington, Grand Prairie kaw nga nga ai, anhte kanu kawa ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta e hkinjawng rai majaw, akyu hpyi ai hte, kamsham ai hte, mungga hti ai hte, galu kaba ai ni rai wa u ga, Satan a agung alau, dinghku n pyaw ai lam ni ma n nga u ga, Satan gaw dinghku ni hpe shahten na matu, sharun na matu, sa wa ai rai majaw, dai ni tinang a dinghku hpe galoi mung makawp maga da let, makam hte galoi mung makawp maga da ai kanu kawa ni rai wa u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Karai Kasang jaw ai ndai dinghku hpe galoi mung manu chye shadan let, Karai Kasang a man hta e grau nna hpung shingkang dan dawng ai masha ni yu ai shaloi, Hkristu ni ngu na yu hkrum ai kanu kawa ni rai wa u ga, dai ni anhte tsun shaga ai ni, bungli kaw rai timung, masha ni mu ai rai timung, n mu ai rai timung, yawng hpe mu ya nga ai Karai Kasang nga ai rai majaw, dai Karai Kasang ngu ai CCTV kaba rai nga ai, dai Karai Kasang hpe galoi mung hkrit let, tinang gaw bungli kaw mung, nga ai shara kaw mung, tinang a ningrung ningtau ni hte kangka let, galoi mung sadi dung ai kanu kawa ni rai wa u ga, ngu na aja wa myit dum kyu hpyi ai. Nang wa man hta e hpung shingkang dang dawng ai, shanhte hpe yu ai shaloi, Madu a mying ningsang hpe mu ai, Yesu hpe mu ai asak hkrung sa lam ni rai wa u ga ngu na shi sha ja wa myit dum kyu hpyi ai law. Matut na anhte hkam ja lam hte seng na, hkam n kaja nga ai ni ma law law nga na, anhte hpe n tsun ai ni ma nga na, anhte myit dum kyu hpyi ai, matut na anhte tsawra ai agu labya shanglawm hte, aning loi ya nang doi ni hpe ma anhte ja wa myit dum ya nga ai, du ai shara gaw Karai Kasang makawp maga ya ri, matut na shanhte gaw hkam sha nga ai, hkam kaja lam myit hte seng na, mi ga da ai ni hte seng na, Karai Kasang wa hkam ja ai shaman chyeju matut na jaw ya rit, n-gun nsam jaw ya rit, Madu hpang de e sit sha yang, asak hkrung sa lam gaw gap ai ahkaw ahkang lu ai re majaw, matut na ndai aning yen agu a ntsa hta mung grau nna, Chyoi Pra Wenyi makawp maga ya let, lam woi ya let, matut na shaman ya rit, shanhte hpe yu hku kau bau nga ai, karum taw nga ai, nkau makyin jinghku ni ma law law nga ga ai, Karai Kasang, shanhte langai hkrai a ntsa hta mung grau nna, shaman chyeju jaw ya rit, matut na galoi mung n htum n moi, tsawra myit hte, tinang a nawku hpung masha rai nga ai, shanhte hpe mung bai lakawn la lu na matu, matut na shaman ya rit, hku na ja wa myit dum kyu hpyi ai law, Karai Kasang wa, matut na anhte US mungdan a matu kyu hpyi ai, anhte ndai la rata poi ni mung galaw ngut sai, sinda ba jaw ai ni mung yawng ngut sai, 2025 ning hta grau na hkrak let ndai mungdan hpe woi awn ai hpung, ndai gumsan ni rai wa u ga ya, nau n na yang, yu mat na gumsan ni hpe mung myit dum kyu hpyi ai, grau na atsawm sha ndai htam hpe up hkang lu nna, hpang na next htam hpe US mungdan hpe galoi mung ndai ap jaw ai gaw smooth transition hte atsawm re ap jaw ni rai ga, n hkru n kaja ni, shahten sharun ai ni, mungdan ndai hpe amyu myu hku na shahten sharun na, lamu ganggau hku na mung, shiga hku na mung, shanhte a myit taw mang taw ni n nga u ga, dai ni anhte America, US mungdan hpe myit langai hte sha, Karai Kasang a man hta e zinlum let sha, anhte hpe arau nga shum yu Karai Kasang rai, dai ni shada da n ju ai, party lahkawng n bung ai rai majaw, n ju n dawng ai ni hte sha, masha ni mung dai hku garan na nga hkawm ai n re sha, Karai Kasang wa anhte langai hkrai zinlum let, nang hpan da ai masha ni re hte maren, nang jaw da ai ndai mungdan hpe chyeju shakawn ai myit hte gaw gap ai ni, htawm hpang shaning 50, 100 ning a generation ni a matu gaw gap ai mung masha ni rai wa u ga, asuya ni rai wa u ga, mungdan hpe makawp maga ai ni rai wa u ga, ngu na ja wa myit dum kyu hpyi ai hpyen dap, nbung dap, na hka dap, amyu myu anhte ndai kinyu dap ni amyu myu nga ai, cyber kinyu dap ni nga ai, ndai FBI, CIA, anhte ndai Delta Force ni amyu myu nga ai, wa Karai Kasang ndai guard galaw ni ma law law nga ai, sheriff ni ma nga ai, pyada ni ma nga ai, Karai Kasang wa langai hkrai a ntsa hta mung makawp maga ya let, ndai mungdan hpe grau nna daw jau lu ai, mungdan magam gun ai ni rai wa u ga, ngu na ja wa myit dum kyu hpyi ai, anhte Myen mungdan hpe mung anhte myit dum nga ai, anhte nang gaw pyaw nga ai rai timung, Myen mung gaw n pyaw lam ni law law nga ai, majan ni byin taw nga ni lam nga ai, Karai Kasang wa Myen mungdan hte ma shalawt lu ai ahkaw ahkang jaw ya ri, nang hpe nawku daw jau nga ai kamsham ai ni ma nhtoi byin tai let, du ai shara gaw Karai Kasang a matu kyu hpyi am nawng ai ni rai wa u ga, chyeju dum ai, mungkan ting hta Karai Kasang a sasana hpe galaw nga ai, TV sasana, YouTube sasana, radio hte shiga amyu myu galaw taw nga ai, jawng hpaw ai, si rung si wan hpaw ai, taksu jang ni hpaw ai, ndai zawn e sasana langai hkrai a ntsa hta mung awng dang ai shaman chyeju Madu wa jaw ya rit, mungdan ni gaw simsa nga wa u ga, langai hte langai gasat ai lam ni ma n nga wa u ga, ngu na ja wa myit dum kyu hpyi ai, dai ni shi sha kyu hpyi ai gaw n hkum sup ai rai timung, anhte hpe jahkum sup ya nga ai, simsa ai ga, Karai rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e mahkra hpe ap nawng let kyu hpyi da ga ai, Sara wa Karai Kasang e. Amen. Kyu hpyi ga ai. Yawng ngwi pyaw ai hte a lu ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan shakram mayu nngai. Anhte dai ni na nawku lamang hta hkying ten sa jaw let, sa du shang lawm ai nawku hpung masha ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na anhte dai ni na nawku lamang hta lam amyu myu hku na shang lawm woi aw matai, langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai hku na hpung hte seng na shana ra ai kadun mi hpe shana na nngai. November 24 nawku lamang hpe woi awn na ni hpe ngai hku na shana na nngai. Anhte du wa na bat gaw, anhte lai wa sai bat gaw shana da sai hte maren, anhte nawku hpung a chyeju dum poi lamang hpe anhte laban shani 12000 aten tup hta anhte galaw sa wa na re ai. Dai hta tingnyang up hku na hpungtau hkang ta du lum, mungga Rev. Dr. Labya La Seng, akyu hpyi Sara Mahaw Hkali, alu ap hpungtau Rut Dun, Chyum laika hti Salang Kumhpan Tang Hkawng Du, praise and worship gaw kawa la ni rai na hku re ai. Pianist gaw shadang hkang ta Sut Seng Lat rai na hku re ai. Lai wa sai ban November 10 laban shang alu rai ngai hku na hti dan na nngai. Shawa alu 613, buga siyam alu 57, htamshi alu 4525 pya lahkawng, laksan alu 2000, gawgap alu 524 yawng rai jang, 7719 e pya lahkawng re ai. Jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Anhte du wa na bat hta gaw, anhte Thanksgiving rai na re majaw gaw, anhte masum ya, sorry, bakru ya shani hta anhte nang gaw yawng zup na i, anhte hpang shani na matu anhte shadu shajang ai ni anhte galaw wa na hku re ai. Dai hta anhte chyeju hte anhte kanu num ni kawa la ni ahkying ten jaw let anhte nang gaw sa nhtawm anhte yawng shang lawm ga bai na she chyeju dum htingga ni hpe ma i, mai byin ai daram anhte bakru ya shana de anhte nang gaw yawng, anhte shanoi ni hpe du hkra anhte sa ya ga, ngu na ngai hku na tsun mayu ai. Laban ya jahpawt rai jang gaw i, yawng sa wa yang gaw, ni ai, nawku ni ai ten hta sha rai jang gaw, dai ten bai hkang galaw yang asin n pyi rai majaw, anhte dai ten hta anhte yawng alu sha anhte ni bakru ya shana de aten tup anhte sa ya ga, bai na she, anhte hpang na bat, anhte hpa shadu shaja na nga hpe, dai na de anhte ni menu hpe galaw ngut ai hpang e, anhte kadai hpa hpe lit la na i shadu mat na ngu hpa ma anhte shana na hku re ai. Bai na anhte du wa na, anhte Christmas hpe ma anhte ni laban ya shani rai na re ngu hpe tsun mayu ai. Dai hpe ya hkaw na tau hkrau na i, anhte la ma na laban ya shani anhte off day n lu ai ni rai nga jang gaw, grau na tau hkrau shajin da na matu re ai, 22 ya shani rai na hku re ai. Anhte bai na she, anhte ndai KBA camp a matu gaw, anhte ya registration gaw ready rai sai. Rai timung, anhte langai mi jang chya mat ai gaw, anhte hotel hte motel gaw anhte yawng lu ai, rai tim hotel ma lu yang she yawng i, yawng na matu gru gru, hotel ra ai ni na matu gaw yawng gru gru rai na re ngu na anhte plan tawn da, rai tim miscommunication langai na majaw anhte hotel n lu mat ai, rai tim motel gaw yawng lu ai, rai tim motel ma anhte gaw nawku hpung shagu hte i, sara ni yawng hpe ma anhte garan jaw ra ai rai majaw gaw, anhte nawku hpung na gaw hotel manga lu ai. I hotel manga lu ai hpe gaw, ngai myit yu yang gaw, anhte nawku hpung gaw dai hta grau di na law ra, ya law law se gaw manga available byin ai. Dai manga hpe gaw, abawm sum yu gaw, malawng gaw, anhte mitasu hku n rai sai i, adika ma kaji ni hpe uza pe na, anhte ma ni hpe dai gawk kaw woi nga na matu i, asin pyi na hpe mahtang grau di na, yu na, galaw mat na hku re ai. Dai hta gawk ra ai rai jang, ngai hpe chyeju hte reach out galaw wa ai rit. Mai byin jang gaw i, htinggaw lahkawng ram pawng di na, gawk langai la jang gaw asin pyi na re ngu na, anhte DFW ni na matu gaw, dorm hpe gaw san san nga na re, kawa la ni yawng gaw dorm langai gaw yup na i, kanu num hte ma 13 ning hte 13 ning lahta ni yawng gaw, ramma registration hku na shang na re ai. Ramma registration gaw ramma ni na dorm san san rai na re ai. Bai na she dai ja lat na i ma kaji gaw n nga ai rai ting, dai ja kaw na 13 ning lawu kaw na ni gaw anhte either lasha ni gaw kawa la ni hte mai yup ai, kanu num ni hte mai yup ai, i dorm hpe dai hku shara jahkrat da ya na re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Anhte registration galaw ai ten hta gaw, anhte yawng gaw dorm registration hku na sha anhte galaw mat na re ai. Bai na she hpang i dai motel hpe i anhte ashe galaw sai she dai gaw individually ngai bai jahpan bai galaw ya na re ai, ngu dai registration galaw ai ten hta ma anhte mying ni hpe registration langai galaw yang, htinggaw langai na matu mai galaw ai ngu, တစ်ယောက်ချင်းစီ na matu n galaw ra ai, dai gaw ga san yawng jinghpaw hku sha re i, dai hpe yawng ngut ai htum ai du hka lawm na, gara shani shang lawm na, bai na langai mi abawm sum yu ai gaw, anhte ma kaji, gai kaji na i, anhte bungli mung, wora gaw bungli mung, atsawm mung lu sa galum na n re zawn rai jang gaw, lit n ang ai rai jang gaw, nta kaw na sa ai sa yang gaw grau di na kaja na re ai ngu, malawng gaw dai gawk manga gaw i, mahpyin mane dai gaw nga na anhte bungli lit nga na sa ra ai ma kaji nga ai ni hpe mahtang grau na uza pe na re ai ngu, hpa nai nga drive gaw Denton hte Dallas ma rai grau na ma rai, 30 to 45 minutes e, dai re majaw gaw, shana de lamang hkying 10 ram nga yang, lamang ngut sai, lamang ngut jang wa na hpang jahpawt e, sisi breakfast sha ngut di na sa wa ting ma lamang gaw dep ai ngu, dai re majaw dai hku galaw sa wa ga rai tim, lit ang di na, dai gaw n nga n mai re ni hpe mahtang grau na uza pe na jaw na re ai ngu, ngai hku na shana na gaw ndai hte rai sai, anhte nawku hpe anhte hymn 429 hpe anhte mahkawn shakawn let anhte nawku hpe hpung dim wa na hku re. Anhte a sagu rem wa, kaba Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara awlaw ai shaman ai chyeju, Wa Karai Kasang a n gaw n wai shawang tsawra myit hte mada mara, gaw gap pawn ba shaman manggala ai chyeju hte Chyoi pra ai Wenyi a shabyin shatai shadik shatup shamai shatsai, shagup shatsup ai hte jahpring tsup ya ai chyeju akyu ara gaw, Madu a sagu hpung masha ji nban langai hpra ntsa hta rai timung, sagu hpung masha ni a myit mang lam, lagaw lahkam lam, shawng lam hte, du wa na bat myit tup na sak hkrung lam mahkra ntsa hta rai timung, Madu a sagu hpung nkau mi n du sa lu ai sagu hpung masha ni ntsa hta rai timung, dai chyeju gaw tut nawng dinghpring yawng hta anga nga shangun ya malit ga law. Amen. Amen.